Үтүө күнүнэн Чуораанчык сурунаал ааҕааччылара бүгүн оттон эмиэ буоларын курдук биһиги былааннаммыт Zoom көрсүһүүбүтүн саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Уус Алдан улууһуттан улууһугар үлэлиир улууһун Кэптэни нэһилиэгин Чэчир оҕо саадын коллектива, иитээччилэрэ, кырачаан иитиллээччилэрэ. Чуораанчык сурунаалы кытта ситимнээх үлэни сөптөөхтүк, туһалаахтык аттаран үөрэх программатыгар төрөппүтү кытта үлэҕэ Дьыбыкэптэни нэһилиэгин оҕо саада хайдах быһыылаахтык үлэлиирин туһунан бүгүн биир идэлээхтэрин, Чуораанчык тула түмсэн үлэлиир биир санаалаахтарын кытта бэйэлэрин уопуттарын атастаһыахтара. Кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ Чэчир оҕо саадын кырачаан иитиллээччилэрэ Алик Тищенко уонна Антон Сокорутов музыкальнай эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Истиэххэйиҥ. Номер один. Афанасий. Кугастан чөрөкүй, көҕүччэнин өрөкүй, харахтан төкүнүй, мэтиктэн төкүнүй, кустуга доҕорчук, кустуаттах кулунчук, кустуга доҕорчук, кустуаттах кулунчук. Хөп, хөп, кустуга доҕорчук, хөп, хөп, кустуаттах кулунчук. Томтор хомустунан туорахтана сүүрэлэр, Көрдөх күтүрдүнэн, күннэх күөн күөрэллэр. Устубатым доҕорчук, устуаттах кулунчук, Устубатым доҕорчук, устуаттах кулунчук. Хөп, хөп, устубатым доҕорчук, хөп, хөп, устуаттах кулунчук. Долгунокко көччүйэн, дьон сукуулатан, алыс күөҕүн мэччийэн, аттаха түмэн буолар. Устукатын доҕорчук, усту аттах кулунчук, устукатын доҕорчук, усту аттах кулунчук. Хөп, хөп, кускуга доҕорчук, хөп, хөп, кусту аттах кулунчук. Хөп, кустуга доҕорчук, хөп, хөп, кусту аттах кулунчук. Мэникин оҕо саас бэлэҕэ, көччүйэр көмүөл саас күндүтэ, киннэхтэр мэниги билбэттэр, иллэхтэр мэниктэн үөрэллэр. Эдэргэ үлэнэн күүрүөххэ, эдэргэ мэниктии түһүөххэ. Сарсыарда ыллаччы, сибэкки сарсыарда тыллаччы, Аньыы-мэниги билбэттэр, оҕус мүчүттэн испэттэр. Эдэргэ үлэнэн күүрүөххэ, эдэргэ мэниктии сүүһүөххэ, били мэник саас айхаллаан, аньуулах оҕо саас уруйдаан. Мэник саас, оҕо саас, мэник саас, оҕо саас. Дьэ, биһиги оҕолорбутугар дириҥ махталбытын биллэрэбит. Билигин оттон биһиги кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ бу кэпсэтиибитин билигин Новосибирскай куоракка командировкаҕа сылдьар бу нэһилиэк баһылыга Марк Васильевич Местников биһиги кэпсэтиибитин саҕалыыр. Кини бу нэһилиэгин оҕо саада сурунаалы кытта ситимнээх үлэтин туһунан бэйэтин санаатын үллэстэн, тэттик видео нөҥүө бэйэтин санаатын устан ыыппыта. Сөп, онон Марк Васильевич санаатын истиэххэйин. Видео номер 2. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Чэчир иитиллээччилэрэ, коллектив, Чуораанчык сурунаал редакцията биһиги детсадпыт Чуораанчык сурунаалы кытта доҕордоһон, шефтэһэн, оҕолор бары суруттаран, коллектив суруттаран, Чуораанчык сурунаалы кытта ыкса сибээстээхтик үлэлииллэрэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх дьыала. Бу саамай наадалаах сурутуу буолар. Оскуолаҕа да саастаах оҕолорго соҕотох бастакы сахалыы уонна нууччалыы тылынан тахсар олус туһалаах сурунаал. Мин оҕо сылдьан эмиэ суруттарар этим. Онон биһиги иитиллээччилэрбит бу сурунаалы суруттаран элбэҕи билэллэр-көрөллөр, ааҕарга, букваны үөрэтэргэ, ааҕарга, уруһуйдуурга, суруйарга үөрэнэллэр. Онон оҕолор Чуораанчык сурунаалы таптаан, кинини кытта куруутун бииргэ буолуҥ. Баһыыбалара. Сөп, Марк Васильевичка биһиги махталбытын тиэрдэбит. Кини бу нэһилиэгэр бу оҕо сурунаалын хайдах быһыылаахтык бу кэпсэтин нэһилиэгэр үлэлиирин, сурутуу хайдах барарын туһунан ити бэйэтин санаатын иһиттибит. Билигин Чэттир оҕо саада сурунаалы кытта үлэтин туһунан кэпсииригэр биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Екатерина Харлампьевна Лысоваҕа. Екатерина Харлампьевна. Звугун арахсан турар. Екатерина Харлампьевна иһиллибэт аһа. Элбэх үлэни ыыппыппыт уонна ыытабыт. Чуораанчык сурунаалга сурутууга үлэлэһэбит, араас акциялары толкуйдуубут, спонсордыыбыт, рекламнай роликтары устабыт, ыҥырыы таһаарабыт. Ол курдук, Эһээ, эбээ бэлэҕэ диэн детсадпыт ветеран үлэһиттэрэ сурутуу акциятын тэрийэн оҥорбуттара. Сиэннэригэр, детсад иитиллээччилэригэр сурунаалга суруйтаран бэлэх ууммуттара. Эйэлээх бөлөх диэн сурутууга кыттыһаммыт былырыын 100% сурутуулаах детсад бөлөх буолбуппут уонна кубогынан наҕараадаламмыппыт. Редакция оскуола, детсад, социум кыттыылаах, иккитэ Чуораанчыктыын доҕордос тэрээһиннэр буолбуттара. Чуораанчык уол аналлаах уруһуй, илии оҥоһугун выставката, уһун суһуох конкурса, Чуораанчык уоллуун үҥкүү челлендж туруоруута уонна сурунаалга сурутуу акциятын тэрийбиппит. 2017 сыллаахха Чурапчыга 15 республиканскай педагогическай ярмаркаҕа Чуораанчык түһүлгэтигэр быыстапкалаах. Үлэбит уопутун кэпсээбиппит, атын улуустар үлэлэрин истибиппит. Сурунаал куруук ыытар араас куонкурустарыгар оҕолорбутун, төрөппүттэрбитин кытыннарабыт, кыайан-хотон үөрэбит-көтөбүт. Ол курдук сылын аайы ыытыллар уһун суһуох, сыл кэрэһитэ, Чуораанчыктыын доҕордоос, көхтөөх кылаас бөлөх, айар ыллык, Чуораанчык уолу оҥор, ийэм туһунан иһирэхтик, хоһуун, Быйыл Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах уруһуй, хоһоон, ырыа куонкурустарыгар көтүппэккэ кыттыбыппыт. Тапталлаах сурунаалбыт сүбэ бэһис, отутус сыллаах юбилейдарыгар кыттыбыппыт, республиканскай Илин Эҥээр улууснай тэрээһиннэргэ кыттан үлэ уопутун тарҕаппыппыт. Ол курдук Чуораанчык бэргэһэтэ, Буруоһа, араас быраҕыллыбыт матырыйаалтан чуораанчык оҥоһугун оҕолорго уруһуй куонкурстара ыытыллыбыттара. Улууска тэриллибит Иван Мигалкин хоһооннорун ааҕыы күрэҕэр оҕолорбут кыттан миэстэлэспиттэрэ. Иитээччилэр умсуура тыллаах-өстөөх Чобуо уол Чуораанчык остуоруйатыттан Чуораанчык үс тута диэн оҕолорго кэпсииргэ, көрдөрөргө көбүөр оҥорбуттара. Чуораанчык уолу доҕотторунаан сымнаҕас куукула гына тикпиттэрэ. Чуораанчык доҕотторунаан сонор оонньуу оҥорбуттара, онтукаларын үлэлэригэр туһаналлар. Үлэбитигэр группа аайы Чуораанчык муннуктара оҥоһуллубуттара. Чуораанчык сурунаалы дьарыкка киллэрэн, иллэҥ кэммитигэр оҕолору кытта сурунаалга тахсыбыт оонньуулары оҥостоммут оонньуубут, илии мындыр үлэтигэр уһуйуллабыт. Итинник гынан оҕоҕо сурунаалга интэриэһи өссө чиҥэтэбит дии саныыбыт. Чуораанчык сурунаалтан элбэҕи билэбит, билиибитин хаҥатабыт. Чуораанчык сурунаалбыт биһиги күндү доҕорбут. Болҕомтоҕут иһин баһыыбалары. Екатерина Харалаампьевна иһитиннэриин, үлэҕин сырдатыын иһин эһиэхэ махтанабыт. Ити Чуораанчыктыын доҕордос диэн бырайыак чэрчитинэн бу Кэптэни оҕо саадыгар ити курдук үрдээх элбэх киэҥ далааһыннаах үлэ ыытыллар. Чэчир оҕо саадыгар биһиги үөрэ-көтө тиийэбит. Онно тиийдэхпитинэ биһиги саамай сөбүлээн, сэргээн сылдьар сирбит Чуораанчык муннуга буолар. Чуораанчык муннуга буолар. Биһиги маны бэйэбит мини музей Чуораанчык уол мини музейа диэммит бэйэбит испитигэр ааттыыбыт. Дьэ ол туһунан Матрена Ильинична Сысолятина биһиэхэ сырдатыаҕа. Үтүө күнүнэн конференция кыттыылаахтара Уус Алдан улууһун Кэптэнтээҕи Чэчир саадын бэлэмнэнии бөлөх иитээччитэ Матрена Ильинична Сысолятина буолабын. Детсадка оҕо сайдар эйгэтин араастаан оҥоробут. Онтон биирэ чуораанчык муннуга буолар. Чуораанчык муннуга Чуораанчык муннуга хас бөлөх аайы чуораанчык муннуга баар. Оҕолорбутун интириэһиргэтэбит. Оҕоҕо тиийимтиэ гынан бу оҥоһуктарбыт тураллар. Чуораанчык Чуораанчык кытта сылтан сыл аайы араас хайысханан үлэни тэрийэбит. Ол курдук араас куонкурустарга кыттабыт, куонкурустары оҥоробут. Биһиги Чуораанчык брошьтарын оҥорбуппут, Чуораанчык чуораанчыктары оҥорбуппут араас материалтан. Биһи чобуо тыллаах чуораанчык уолбут биһи дьарыкпытыгар күн аайы киирэр диэбит курдук уонна чуораанчык доҕотторунаан бу кукольнайы оҥорбуппут уонна сымнаҕас оҕо бэйэтэ ылан сымнаҕас чуораанчык доҕотторун оҥорбуппут. Сурунаалбытын ыллыбыт даҕаны биһиги олбох тиктибиппит. Ол ону ханна баҕарар олбохпутун ыллыбыт даҕаны, Чуораанчык журналбытын ылабыт даҕаны, айылҕаҕа даҕаны, ханна баҕарар сынньанар сиргэ биһиги туппутунан Чуораанчык журналбытын көрөбүт. Оҕолорбутун кытта биһиги Чуораанчык журналтан араас наһаа интэриэһинэй элбэх баҕайы араас оҥоһуктар бааллар. Ону оҕолорбутун кытта кырыйан оҥоробут. Оҥороммут кукольнай тугун оҥорон оҕолорбут наһаа бэйэлэрэ сөбүлээн оонньууллар. Бу бу барыта муннукпутугар турар. Биһи Чуораанчык доҕотторунаан диэммит бу бэйэбит эмиэ сонор остуол оонньуутун оҥорбуппут. Онон оҕолор бэйэлэрэ эмиэ наһаа үчүгүйдүк оонньууллар. Редакция үлэһиттэригэр махталбытын тиэрдэбит. Куруук биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар, элбэх билиини толору биэрэргитигэр. Биһиги Чэчир дьыссаат Чуораанчык журналы былырыын 100% суруттарбыппыт. Онон бу кубок ылбыппыт. Барыгытыгар барыгытын детсадтары, школалары Чуораанчык сурунаал журналга суруттарын диэн оҕолоргутугар билиини ааҕар эйгэни тэрийин диэн ыҥырабыт. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Дэ, Матына Ильинична махтал. Чө баайты би детсад устун эмиэ чураанчык муннугар биһитини ыалдьыттарбыккар ити үлэ хайысхатын инник киэҥник хабан көрдөрбүккэр диэн. Тон Чуораанчык уол күн сиригэр айыллыытын туһунан суруйааччы Ольга Николаевна Корякина Умсуура тыллаах өстөөх чобуо уол диэн үрдээх дириҥ ис хоһоонноох остуоруйалаах. Бу остуоруйаҕа Чуораанчык уол үс кутун туһунан кэпсэнэр. Кэпсэнэн саха оҕотугар кини киһи буолан айыллыытын кытта үрдээх элбэҕи кэпсиир, биэрэр остуоруйа буолар быһып. Онон була бу чэчир оҕо саадын иитээччилэрэ өссө 2018 сыллаахха Чуораанчык уол айыллыытын туһунан остуоруйа сюжетынан бу курдук таҥас ити кырадаһыннарын аттаран, кыбытан, үрдээх үчүгэй маннык бу панно тикпиттэрэ. Бу буоллаҕына 2018 сыллаахха алтынньы ыйдааҕы нүөмэргэ Чураанчыкка бэчээттэммитэ. Ол туһунан буоланы биһиэхэ иитээччи Мария Романовна Сокорутова билиһиннэриэҕэ. Күнүнэ бу 2000 бүгүҥкү сурунаалбыт 2006 2010 сыллардааҕы редактора Ольга Корякина Умсуура кинигэтэ тыллаах өстөөх чобуоч уол Оранчик диэн остуоруйаны суруйбута. Бу остуоруйаны биһиги Матрена Дмитриевна Матвеева оҕолорго сөптөөх гына тылын-өһүн уларыппакка, оҕолорго тиийимтиэ гына кылгатан суруйбута. Ол так суруйбутун кэннэ биһиги иитээччилэр Бурнашова Мария Еремеевна, Олесова Екатерина Харлампьевна уонна мин буоламмыт гелеширование диэн техниканан, улаата выжиганиенан маннык солко таҥаһы сиэтэн аппликация курдук оҥорбуппут. Онтугуйбутун маннык эпизодтарынан оҥороммут бу маннык улахан көбүөр курдук буолан тахсыбыта. Бу көбүөрү көрөн олорон оҕолор наһаа үөрэллэр, астыналлар, бэйэлэригэр чугастык ылыналлар. Бу үлэбит эппиттэрин курдук 2018 сыллаахха онус нүөмэргэ бу журналга тахсыбыта. Итинник кылгастык кэпсээтэххэ итинник. Болҕомтоҕо иһин баһыыбаларын. Билигин биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Бу биһиги сурунаалбыт ыытар куонкурустарыгар, тэрээһиннэригэр дьэ оҕолорун кытта мэлдьи кыттар төрөппүттэргэ уонна бу Чэчир уһуйаан оҕо саадын кырачаан иитиллээччилэригэр. Дьэ төрөппүттэр оҕолор санааларын. Истиэххэйиҥ. Ааккытын, суолгутун, бэйэҕит китин чэбилиһиннэрэн тураҥҥыт, баһаалыста, экраҥҥа кэпсииргитигэр көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн! Чэчир уһуйаан кустук бэлэмнэнии бөлөҕүн иитиллээччитэ Роберт Федоров эбээтэ Марианна Преттин буолабын. Чуораанчыгы сөбүлээн суруттарабыт. Оҕолорум кыра эрдэхтэриттэн да суруттарбыппыт. Билигин эмиэ сөбүлээн суруйабыт. Ону Робик кэпсээ эн. Чуораанчыгы эбээ суруттарбыта. Уруһуйдуубут, Краскалыыбыт. кырааскалыыбыт, кырдьаҕас эһэ хоһоон этэр, история Кэпсиир. кэпсиир. Отон олох үчүгэй журнал диэн сыаналыыбыт. Билигин биэс мээххэ холобура киһи биир остуоруйа кинигэни атыылаһар буоллаҕына, бу Чуораанчык журналтан биһиги сиэр-майгы өттүгэр, хоһоон, остуоруйа, календарнай бырааһынньыктары игин бу журналтан толору билэбит. Аны оттон уол оҕону иитэрин быһыытынан мэник өр уоскуйан олорбот игин түгэннэр баар буолаллар. Онно бу кырааскалыыр, болҕомтолоох буолар игин диэн сыаналыыбыт. Айаҥҥа да илдьэ сылдьарга удобнай оҕоҕо. Оттон саамай биһиги уонна күүтэр, кыттар конкурспут Хаҥа дьыл буолар. Онон таһаамы үөрүүлээҕэ диэн уонна махтанабыт түгэнинэн туһанан, биһи ол конкурска кыттаммыт миэстэлэһэммит, Саҥа дьыллааҕы представлениеҕа сылдьар билиэтинэн бэлиэтэммиппит, наҕараадаламмыппыт. Баһыыбаларын. Өссө даҕаны маннык күрэхтэри, интэриэһинэй күрэхтэри тэрийэргитигэр баҕарабыт. Робертка махтал. Туяра Иннокентьевна Борисова уолун кытта пианистыын. Хайа? Сайнаара Попова. Аха. Экраҥҥа көстөр. Үтүө күннээн. Бу былаана бу улахан группа, подготовка группа иитиллээччитэбит. Чуораанчыга сөбүлээн ааҕабыт. Ону Сайнаара бэйэтэ салгыы кэпсиэҕэ тугу оҥорбутун диэн. Бу килэпчээн Бу Чуораанчык унарыта доҕото, бу Ньургуйаана диэн, бу Чыпчаара, эмиэ подругата Маннык уустук баҕайытык этэ трансформер оҥорбуппут ынырык уһуннук өр да өр Үчүгэй баҕайы күн аайы ааҕабыт, утуйарбытыгар хайаан да чуораанчыктыын утуйабыт, доҕордоһобут. Сотору ааҕар буоллахпытына уже бэйэтэ ааҕар интэриэһиргээн ааҕыа диэн эрэнэбит. Чуораанчыктарга улахан махтал. Туох этэй? Конкурстарга эмиэ маннык кыттыахпытын баҕарабыт, дьэ быйылгыттан кыттыа этибит. Чуораанчыкка Чуораанчык журналыгар бэйэтин наһаа көрүөн баҕарар, ону хайдах кыттыахпытын сөбүй? Хайдах ыытабытый эһиэхэ? диэн боппуруостаахпыт. Ата Сайнаара биһиэхэ ааҕааччы эрэ быһыытынан буолбакка, ааптар быһыытынан эмиэ үлэлэһиэн сөп. Остуоруйа хуруй айаан, кроссворд таайбараҥнары, таабырыннары оҥорон, ол тула биһиги эмиэ Сайнаараны кытта салҕыы үлэлэһиэхпит дии саныыбыт. Сөп. Так, Саргылаана Копырина. Звуга иһиллибэт. Звуккун холбуугун. Үтүө күнүнэн. Кэллэ да? Иһиллэр аһа үтүө күнүнэн. Дьэ истэбит аһа. Үтүө күнүнэн подготовка бөлөх иитиллээччитэбит Капырин Алгыстаана мааматабын. Элбэх оҕолоох Саргылана Павловна Капырыттар буолабыт. Улахаттарым оскуолаҕа үөрэнэллэр. Икки кырабыт детсадка сылдьаллар. Чуораанчык сурунаал наһаа сөбүлүүбүт. Оҕоҕо тиийимтиэ, толкуйдуур, саҥарар саҥата сайдар. Биһиги элбэх оҕолоох буоламмыт детсадтар сыл аайы үтүө санаа акциятын тэрийэн биһи дьиэ кэргэҥҥэ спонсордыыллар. Биһиги махтанабыт иитиллээччилэрбитигэр Матрена Ильиничнаҕа, Мария Еремеевнаҕа үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Исаакпытыгар элбэх чуолаанчык баар. Чобуо тыллаах чуолаанчык уол десаппытыгар баар. Чуолаанчыктан көрөн элбэҕи кырыйабыт. Куукула дьиэтин оҥорбуппут, онон элбэхтэ ньуубут. Боллонтоҕо иһин баһыыбаларын. Ааҕааччыларбытыгар махтал. Туйаара Иннокентьевна Борисова. Сибээскэ бар да? Ох быһылаах аһа. Төһө салхыы барабыт. Сурунаалы кытта ситимнээх үлэни тэрийэн ыытыыга биллэн туран аан бастакы боппуруоһунан сурутуу боппуруоһа турар. Онон Кэптэни оҕо саада биллэн туран бу үлэлэригэр почта үлэтин кытта олох ыкса сибээстээхтик уонна ситимнээхтик биир долгуҥҥа олорсон үлэлииллэр. Ол туһунан нэһилиэк почтатын салайааччыта Татьяна Гаврильевна Кириллина санаатын үллэстибитин истиэххэйиҥ. Видео номер 3, Афанасий. Үтүө күнүнэн Лөгөй нэһилиэгин почтата Чэчир оҕо уһуйаанын кытта үлэлэспиппит ыраатта. Ол курдук алтыанча оҕо Чуораанчык сурунаалга суруйтарар, 100% суруйтараллар диэхпитин сөп. Чуораанчык кэлбитин биллэрдэхпитинэ, оҕолор төрөппүттэрин кытары үөрэ-көтө кэлэн ылан бараллар, нэһилиэнньэҕэ сурутууну көҕүлүүллэр. Сөп. Билигин ити Татьяна Гаврильевна эппит санаатын бигэргэтэн диэххэ сөп. Бу биһиги кырачаан ааҕааччыларбыт санааларын кэпсиир эмиэ кылгас видеоролигы салҕыы көрүөххэйиҥ. Видео номер 4. Афанасий, дальше. Чуораанчыгы кытта доҕордос, бары бииргэ буолуохха. Чуораанчык журналы баарынан көрөбүн, наһаа элбэх ойуулаах бааппа кэпсиибин. Чуораанчык сурунаала миэхэ элбэх да элбэх, онон-манан ыҥырарга сөбүлүүбүн. Кырыйан киэйдэн барытыгар үөрэнэбин. Оҕолоор, Чуораанчык журналыгар суруттаары Чуораанчык элбэҕи үөрэтэр, үчүгэйи сүбэлиир. Чуораанчык сурунаал детсадпытыгар баар. Чобуо тыллаах Чуораанчык уол детсадпытыгар баар. Чуораанчык сурунаалтан кырыйан элбэҕи оҥоробут. Куукула дьиэтин оҥорбуппун, онон элбэхтэ оонньуубут. Мин чуораанчык сурунаалы сөбүлүүбүн, кыыллар тустуунан билэбин. Мин чуораанчык бэбэһэлээхпин, мин чуораанчык уостаахпын, мин чуораанчык элбэх сурунааллаахпын. Чуораанчыгы сүүскэ таптыыбын. Бу чуораанчык эбээ суруттарбыта, хаһаана ааҕабыт игин. Чуораанчык сурунаалын мин таптаан, харыстаан көрөбүн. Кини кэлэрин мин кэтэһэбин. Элбэҕи билэбин, элбэххэ үөрэнэбин. Мин Чураанчык сурунаалын кэлэрин наһаа күүтэбин. Расвоттары таайабын, элбэҕи интириэньийэ билэбин. Мин ыйааным бырааппынан Чураанчык журналы көрөбүн, кэпсиибин киниэхэ иккиэн кырааскалыыбыт. Бу Чуораанчык ийэм суруттарбыта. Олус интэриэһинэй уонна туһалаах. Мин санаабын Чураанчык кырааскалыыбын. Ыйытыгын люблю. Оҕолоор, Чураанчык сурунаалга суруттарыҥ, элбэх билиини, сатабылы ылыаххыт. Салгыы оттон сурутуу тиэмэтин биһиги салхааммыт бу оҕо саадын иитээччитигэр Мария Еремеевна Бурнашоваҕа тылы биэриэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн! Тапталлаах сурунаалбытыгар Чуораанчыкка сылга иккитэ сурутарбыт түргэн баҕайытык кэлэн иһэр. Редакция наһаа көхтөөх, айымньылаах, араас форманы булан бил. Оскуолаларга, детсадтарга быһаччы тахсаллар. Былырыын сыл аҥаарыттан сурунаал халыҥаан, чахчы үчүгэй, халыҥ сурунаал буолбута наһаа үчүгэй. Биһиги детсад сурутууга куруук үлэлэһэбит, араас акциялары, спонсорстволары, рекламнай роликтары оҥорон улууспут детсадтарыгар куруук ыҥырыы таһаарабыт. Саамай муҥутаан былырыын детсад үрдүнэн 100% суруппуппут. Бу сүрдээх улахан биһиэхэ ситиһии этэ, үөрүүлээх түгэн буолбута. Оттон сурутууну араас ньыманан кытта сатыыбыт, детсадка үрдүгэр даҕаны оҥорон көрбүппүт, группанан тиийэн почтаҕа централизованно бары сурутуу оҥорон көрбүппүт. Бу пандемия кэмэ буолла дии. Пандемия кэмигэр сурутуу боппуруоһа сүрдээҕин ыараата дии саныыбыт. Быйыл детсад үлэһиттэрэ оҕолорбутугар утары баран үтүө санаациятын оҥордубут. Детсад үлэһиттэрэ бэйэлэрэ бэйэбит спонсордааммыт биир экземпляр, 11 экземпляры элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ сурутан, сурутуу оҥордубут. Уота уопсайа 19 уон инээх саастаах оҕону сурунааллаатыбыт бэйэбит. Ону таһынан биирдиилээн төрөппүттэр сурутууну оҥордулар уонна биир экземпляр детсадпытыгар эмиэ бэйэбит суруттубут. Онон 100 121 сылга бастакы аҥаарыгар 32 экземпляры сурутан олоробут, уоннаттан өссө салгыы сурутууну көҕүлүүбүт. Онтон үлэ барар, төрөппүттэрбитигэр өйдөтүөхтэрин наада диэн Чуораанчык онтон төрөппүттэр эмиэ өйдүөхтэрин наада дии. Бу Чуораанчык сурунаал биһи оҕолорбутугар үөрэххэ, билиигэ бастакы иккэл буолар. Бастакы сурутан ылар сахалыы сурунаала буолар. Ол эбэтэр оҕо бэйэтин тус мала буолар. Онтон ол бу пандемия кэмигэр төрөппүт дьэ бу журналы холобура оҕону кытта билин дьарыктанар, үлэлэһэр буолла. Журналы быһыытаан баран бу журнал мээнэ хатардыы боппуруос үөскээн, ону билээри биһиги төрөппүттэргэ үс боппуруостаах опрос оҥорон Баар буолан баҕараҕыт диэн опрос оҥорбут төрөппүттэргэ. Онно маннык диэн эппиэттээтилэр. Журналбытын бары таптыыбыт диэн, элбэҕи билэрбит, көрөбүт диэбиттэр. Оҥоһуктары барытын даҕаны оҥорон көрөбүт, арастыраакканы наһаа сөбүлүүбүт диэбиттэр. Английскайдыы баарын наһаа сөбүлээбиттэр. Аны айыы отун интиэһиргиибит диэн биир төрөппүт суруйар, оҕоҕо тиийимтиэ диир. Оҕо этэр Тони, Тачки, Маша, Медведь ити геройдарын кэлин оонньуохпутун баҕарабыт диэччилэр кытары бааллар. Онтон дьахтар буллаҕына манна бэйэбит конкурстарга кыттаарабыт диэччилэр кытары бааллар. эмиэ нэдиэлэ аайы араас аралдьыйыылар буолаллар. Мин билиэн санаабын этэбин сөп. Онно бу Чуораанчык сурунаал геройдартан киирэр сценарийдар наадалар диэн баҕарабын бу сурунаалга. Эт, оттоҕуна была бу бэлэм сценарийдар баар буоллахтарына аралдьыйыыларга бэлэм сценарийдар Уонна бэйэм эмиэ туохтан эбээбин уонна бу сиэннэр былаанныы сурутун оҥорон баран маннык вопростан ыарырҕатабын диэхпин баҕарабын. Бу вопростары сиэннэр Банковское дело, блин, блин, уже бу туох хайыылаһыы. Итиннэ популярный ыраах бизнестэр тэриллэн эрэллэр. Ол туһунан биһи олох билбэппит. Оҕоҕо хайдах кэтэйэн тиийэрбэппин. Банковское дело, бизнес иһин дивиденд иһин диэн оҕо оҕо билиҥҥи сааһыттан кыра редакцияҕа түбэһэн бэйэм эрэ баҕам санаам. Ити курдук. Иһин баһыыбаларым. Дьэ, Үрдээх үчүгэйтэн санааларгын тиэрдибиккэр уонна те Анкета туһун түмүгүнэн эмиэ бэйэҕин санааҕын холбоон ситимнээн эппиккэр эмиэ эйиэхэ үрдээх улахан махтал. Ити инники өттүгэр биһиги оттон сыллааҕы үлэбит былааныгар ити этиллибит санаалары хайаан даҕаны учуоттуохпут дии саныыбыт. Итинник этэн туран билигин биһи сурунаал главный редакторыгар Татьяна Ильинична Жирковаҕа тылла биэриэххэйин, кини санаатын истиэххэйин. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, оҕо сааһым ааспыт оҕо саада, үөрэммит оскуолабыттан бааллар дуу, тоҕо эрэ уоттара-күөстэрэ көстүбэт, биллибэт. Баһылык Марк Васильевичка Истэр эбит буоллаҕына, эбэтэр тириэрдиэххэ наада буолуо. Бу күннэргэ республика үрдүнэн нэһилиэк баһылыктара оҕо ааҕыытын көҕүлүүллэр, оҕо ааҕыытын өйүүллэр диэн улахан акция бара турар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Амма улууһун Эмис нэһилиэгин баһылыга Прокопий Петрович Бубякин биһиги күтүөппүт, Лөгөйдөр күтүөппүт наһаа ис хоһоонноохтук, дириҥник тыл этэн, ыҥырыы таһааран, Бэйэтэ баһылык буолан туран үрдүттэн «Мин бу үлэҕэ кыттабын, кыттыһабын, тэрийэбин, кэҥэтэбин» диэн манна Zoom буолар мүнүүтэтиттэн бүтүөҕэр диэри дьонун санаатын, оноотун, оҕолорун санааларын барытын истэн олорбута уонна билигин Эмис нэһилиэгэр оҕо таһаарыыларыгар Бу чуораанчык оттон иһин биир лидердыыр, ол гынан баран оҕо таһаарыылара диэн преемственность манна баар. Чуораанчык иитиллибит оҕолорун кэскилгэ утаарар. Ини эмиэ умнумуохха наада, онон баһылыкка Марк Васильевичка онтон үтүө баҕа санааны этэн туран биир күн Кэптэнигэ, Лөгөй нэһилиэгэр сурутааччы күнүн баһылык буолан туран бирикээһинэн таһааран туран оскуолаҕа, оҕо саадыгар, ыалларынан бу оҕо таһаарыыларыгар сурутааччы күнүн ыытаргыт эбитэ буоллар диэн. Марк Васильевич истэҕин да бааргыт да? Кини манна суох. Аа, солбуйааччы, баһылык солбуйааччыта баар дуу? Суох. Аа, Матрена, Матрена Дмитриевна баар дуу? Барыта суох буолан хаалбыппыт дии. Аа, тириэрдиэххэ наада буолуо һээп. Мария Еремеевна оччоҕуна эйиэхэ сорудахтыыбын. Аа, Екатерина Егоровна эмиэ баар буоллаххына, онтон биһиги наһаа махтанабыт. Аа, ханна духуобунас, ханна ааҕыы, ханна ааҕар ыччаты кыра сааһыттан ииппит нэһилиэк ол өрөгөй буолар. Эп лөгөйдөр, өрөгөйдөр диэн бэйэбитин этинэбит улахан баҕайы аат ону буоллаҕына духуобунас барыта. Эһиги сөп о наһаа сөпкө сылдьаҕыт. Өйдөөн туран, осознанно диэн бу иитээччилэргэ махтаныахха наада. Онтон туох кириитикэ да туох да диэн буолбатах. Ким Марина Васильевна эмиэ өйдүүр оскуола оскуола дириэктэрэ хаста даҕаны биһи оскуолаҕа эмиэ ыытан турабыт. Ону өссө өссө холбоһуохха наада, сомоҕолоһуохха наада, бэйэ-бэйэҕэ тириэрдиэххэ наада. Бу ааҕыы баар сиригэр ыччат талааннаах уонна духуобунай ыччат, өйдөөх-санаалаах ыччат иитиллэн тахсар диэн. Ону эһиги оҥоро сылдьаҕыт. Саамай улахан миссия. Баҕар, ким эрэ сэниирэ да буолуо, биһи ардыгар бэйэбитин сэнэнэбит гынан баран билигин барыта ааҕыы тула барар. Ааҕыынан сайыннарыы, онон эһиги икки бүк үрдээн туран, бу чуораанчыгы, колокольчигы, кэскили, юнаһы кытта алтыһар эһиги дьолгут. Эп оннук позицияны тутуохха наада уонна ыһыктыбакка эрэ 30 устуука диэн аҕыйах Мин холобура ити примерно көрөн олоробун. Ол эһиги буруйгут буолбатах. Манна начальнай кылаастар кыттыһыахтарын наада. Оскуола ноль. Бүгүҥҥү күҥҥэ начальнай кылааска оскуола ноль. Тоҕо ким да үлэлиэн баҕарбатый, тоҕо ким даҕаны сайдыан баҕарбатый, ити курдук толкуйдатар боппуруостары эмиэ төбөбүтүгэр киллэриэххэ наада дии. Аҥардас уруогу биэрэн баран, предмети биэрэн баран до свидания диэн диир ити тутах. Эп ол иһин ити итини этээри гынабын уонна ити биир күнү почта үлэһитигэр эмиэ тириэрдиэххэ наада. Биир күнү Кэптэнигэ сурутуу күнүнэн биллэрэн туран, онно көхтөөх акциялары ыытан сөп. Аны Сардаана Анатольевна бу солбуйааччы редактор олох иннин хоту баран иһэр маладьыаһынан һээп биир да киһи буоллун, биэс да киһи буоллун түһүлгэтин көрөҕүт дии. Ааспыкка ол эмистэр киэннэригэр эмис эмис зуумугар буоллаҕына туох этэ туох диэн этэ оскуола эмиэ баара эбээлэр эһээлэр түмсүүлэрин тоҕо тардан көҕүтэн диэн итини эмиэ эһиги туһаныаххытын сөп ээ бу мин проегым диэн баран куһан баран олоруу диэн буолбатах ээ ити идеялары эһиги ылыҥ Бу эбээ, эһээ педагогиката диэн наһаа күүстээх. Хас эбээ баарый, хас эһээ баарый? Кинилэринэн түөлбэҕэ барытын списоктаан олорон, ол акцияҕа сурутуу акциятыгар эбэлэри, эһэлэри холбоотоххо тоҕо сатаныа суоҕай? Эт. Уонна биир биһирээбитим бу бүгүн Саргылаана, Сайнаара наһаа үчүгэй оҕолор истэ олороллор. Бу һэп саамай главное оҕолор истиэхтэрин наада. Эп ону билигин бу пандемиябыт уһуур, бу олох олох бэйэтэ биологическай сэрии һэп, ол иһин буоллаҕына биһи манна сөп түбэһэммит бу үөрэнэ олоробут. Эһигиттэн биһиги үөрэнэ олоробут, биһиги эһигини үөрэтэ олоробут. Оҕолору игин Zoom нөҥүө наһаа үчүгэй чуораанчык маастар-кылаастарын ыытын, кырыйыыга ити наһаа үчүгэй трансформер бөҕөтүн көрдөрдө диэн пошагово оҕолорго зумнары тэрийиҥ дии таах ол оннук маннык ютубу көрө олоруохтунааҕар эһиги бу зуму туһаныҥ эмиэ оҕолорго диэн сөп аны туран буллаҕына туох диэн Туох, ити подписканы эттим. Бу ахсынньы ыйга Уус Алдан улууһа оҕолор харахтарынан диэн улахан спецвыпуск таххаары турар. Онно хааһы курдук наһаа элбэх материал бөҕөтүн ыыппыккыт. Ону эрдэттэн сэрэтиэхпин баҕарабын. Ол материаллар чуукка бары киирэр, киирэллэр диэн буолбатах. Бэйэбит манна наардыы олоробут. Көрүөхпүт сөп, үчүгэй айымньылар, үчүгэй хомуллуулар бааллар. Сөп, аны буоллаҕына чуораанчык муннугун кэҥэтиэххэ наада. Музей курдук кэҥэтиэххэ наада, итиннэ историяны киллэриэххэ наада. Үчүгэйдик видеолары устан, киинэлэри гин устуохха сөп. Оҕолорунан билигин наһаа үчүгэй остуоруйаһыт оҕолор диэн проект бара турар. Бу остуоруйаһыт оҕолор диэн проект наһаа дириҥ ис хоһоонноох. Эп оҕолорбут сатаан саҥарбаттар. Төрөппүттэр оҕолоругар кыһамматтар, остуоруйа хайаан да кэпсиэхтээхтэр. Ол кэпсээбитин оҕо хайдах ылыммытын эмоциялаан төттөрү кэпсиэхтээх. Холобура, итиннэ Марианна Фред наһаа үчүгэйдик сиэнин кытта олорор дии. Мин ити дьиэ кэргэни үчүгэй баатык билэбин. Бука, остуоруйа бөҕөтүн кэпсиир буолуохтаах. Ити остуоруйаһыт бырайыакка эмиэ хас биирдиигитин кыттаргытыгар ыҥырабын. Эп тоҕо диэтэххинэ, остуоруйалаан улааппыт оҕо тылга, сурукка, бичиккэ толкуйдуур дьоҕура бу интеллегэ хайдар. Интеллегэ хайдар. Сөп ол иһин оҕолору кэпсэтиннэриэххэ наада. Уонна буллаҕын аһа сөп. Ону биир холобурҕайбын. Мин икки оҕолоохпун. Ону оҕолорбор кыра сырыттахтарына остуоруйа кэпсиэбин. Биирдэ кыра кыыс олох мааманы убаастаабат буолан хаалла. Эп ити түөрт сааһыгар, түөрт-үс сааһыгар мааманы таах дьаһайа сылдьар, сылайарбын билбэт, сыаналаабат буолла ону мин хайаатым остуоруйанан киирдим. Ненец остуоруйата баар дии, кэҕэ диэн. Просто уубар-хаарбар киирэммин, олох манна куорат дьиэтигэр түннүкпүн арыйан бараммын, остуол олоппос үрдүгэр таххан баран, бу көр эрэ мин кынаппар бу маннык түү үүннэ уонна маама пока ийээ, ийээ, мин көттүм аны хаһан да кэлбэппин дии диэбин ытыы сыһа-сыһа аахпытым ол оҕобор наһаа үчүгэйдик киирэн хаалбыт. Эполин остуоруйаны мэн мэ бу аптаах холбуйачаантан остуоруйаны аах диэбэккэ төрөппүт бэйэтэ ааҕыан наада үчүгэй баайтык эмоция көстүөн наада. Онтон ыла ийэҕэ наһаа үчүгэй сыһыан уонна убаастабыл кэлэр холобура киһиэхэ диэн сөп. Уонна улахан уһуйаан буоларгыт быһыытынан бэйэҕит искитигэр эрэ буһа олорбоккоҕут даалы Таалыга баар, Уһун Күөлгэ баар, Баатаҕайга баар, Найахыга баар, Чэриктэйгэ баар уһуйааннары эһиги сыһыарыахтааххыт. Бэйэ-бэйэбитигэр бу кэпсэнэ олордохпутуна биһиги маннык биир хааһыбытыгар эргийэ-эргийэ олоробут. Эт, эһиги информацияны атын дьоннорго сеть курдук Ити сеттэр, сетевойдар хайдах үлэлииллэрин билэҕит дии, маркетинг. Бу туспа эмиэ бэйэтэ маркетинг ээ. Бэйэ-бэйэни үчүгэйгэ ыҥырсыы диэн. Кэпсээн Даалы детсадыгар, Уһун Күөл детсадыгар олох ноллар ээ ити дьоннор. Мин статистиканы көрөн олоробун ээ. Уһун Күөл ноль. Баатаҕай биир-икки эрэ. Даалы вообще ноль. Ээ, Даша ханнык баарый биһиэхэ чэриктэйдэр игин син бааллар. Аттыгытыгар сытар дьонноргутугар Zoom конференцияны эмиэ ыытан маннык бэйэ-бэйэҕитин үчүгэйгэ сутуйсуоххутун наада. Эп оннунтан Чуораанчыгы кытта бииргэ буолуҥ. Чуораанчык халыҥыырыгар Эттэнэригэр, тыыннанарыгар наһаа улахан сыралаах үлэ барбыта, онно эһиги эмиэ олус улахан үтүөлээххит, онон дьон-сэргэ истэн олороругар биир дойдулаахтарбар эмиэ махтанабын. Эп онно күүһүрдүҥ 30 устуука диэн кыра подпискаҕа. Эп, дьэ көрсүөххэ диэри. Баҕар ким эрэ ыйытыктааҕа буолуо дии, бэйэбит эмиэ кэпсэнэ-кэпсэнэ олоробут. Ити төрөппүттэр игин үчүгэй баайытык ыйытан истилэр дии, ханна ыытабытый игин диэн. Киһи төһөнөн элбэхтэ ыйытар даҕаны ол оччонон хараҕа арыллан иһэр диэн буолар сөп. Аһа, иһи гран ыл сүүйүөххүтүн, гран ылыаххытын сөп. Улахан российскай куонкурустарга кыттыаххытын сөп, туохтаргытынан бу чуораанчыгы кытта биир ситимнээх үлэҕитинэн диэн. Аа, сөп, мин этэн бүттүм. Сөп. Бириэмэбит аҕыйах 5-6 мүнүүтэлээхпит. Итиннэ ким манна атын улуустартан эмиэ холбонон олороллор? Ону баҕар кимиэхэ эмит бу сурунаалы кытта үлэ туһунан Кэптэни оҕо саадын үлэһиттэригэр, төрөппүттэргэ, оҕолорго баҕар кимиэхэ эмит туох эмит ыйытыы баара буолуо. Холбонон ыйыталаһыаххытын сөп. Мин өссө мин этэбин дөссө. Аха, дьэрэ истэбит. Аха, мин баарым дии. Биим буоллаҕына бу иитээччинэн үлэлиирим таһынан оскуолаҕа эмиэ төрөппүппүн. Холобура, иккис кылааска үөрэнэр уоллаахпын. Ол уолум буоллаҕына, бу первый, первый кылааска киириэҕиттэн эмиэ ол кылааспын кытта шефтаһаммын, сурутууну эмиэ агитациялаан, көҕүлээн, бу оҕолору кытта эмиэ биһиги сурутуу ыытан олоробут. Ол курдук былырыын эмиэ первый кылаастар 100% суруттарбыттара. Быйыл буоллаҕына 12 оҕо, икки оҕо биллэн биэрбитэ. 12-лэр, онтон аҕыс оҕото сурутуулаах. Инньэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онон оскуолаларга иһин биир кыра туох баар диэхпин сөп. Сурутуу. Уонна ону таһынан бу төрөппүт быһыытынан бэйэм оскуолаҕа бу кылааспытыгар буллаҕына Чуораанчык куруһуога диэн тэрийиэхпин баҕарбытым ыраатта, баҕалаахпын. Уонна бу билигин пандемия бириэмэтинэн пока олоробут диэбит курдук. Он, онно холобура ити наһаа үчүгэй Чуораанчыкка күннүк диэн туох тахсыбыта дии ежедневник ежедневник кинигэ. Аха, ону атлаһаммын специально бэйэм оҕолорбун эмиэ көҕүлээрибин барыларыгар бэйэм лично хаччыбынан атлаһаммын бу оҕолорбор кылааска түҥэтэн онон оҕолор күн аайы холобура бу хас кэлбит чуораанчыгы ааҕаннар онно кинилэр түмүк оҥостуннар кинилэр онно тугу сөбүлээбиттэрин тугу көрбүттэрин бэлиэтэнэр гына дневниктаах дневник ылан бэлэхтээбитим уонна кылааспытыгар эмиэ туох чуораанчык муннуга оҥоһуллуохтаах былырыын ол 100% суруттараммыт эмиэ кубок ылан наҕараадаламмыппыт онон үөрүүбүт муҥура суох эмиэ салгыы оскуолалары кытта эмиэ үлэлэһиэхпит Итиннэ мин кыратык этиим этэ Екатерина Харлампьевна эмиэ периодтаата наһаа үчүгэй маладьыас ааспыкка сүбэлэһэ сылдьыбыта миигин кытары куруһуок диэн Аха, чуораанчык куруһуога диэн ити уже ити кыыс туохха таххан эрэр школа чуораанчика колокольчика диэн улахан ити школаны тэрийиэххэ наада эһэ ити всероссийскай хамсааһын потому что сибирячок сибирячок диэн улахан журналга школа сибирячка диэн баар эп онно ити кружковой туох иһин барта баар ону наһаа үчүгэйдик ис ис сүрэхпиттэн Екатерина Харлампьевнаҕа баҕарыам этэ бу пандемия бүтэ охсон ити куруһуогун хайдах салайарыгар наһаа көрбүт киһи баар ини диэн. Кытаат диэммит алҕыахпын баҕарабын. Авторскай бырайыагым быһыытынан итиннэ школаҕа темалар суруллаллар. Аһа, методическай ханнык туох темаларга ханнык туох материалы тутуннун диэн хайысхан игин барыта киирэр. Онон наһаа кэскиллээх дьыала. Мин итини истэн бараммын бэйэтэ эппитэ үчүгэй баатык чаҕалыҥнатан мин куруһуок ытыахпын баҕарабын диэбитигэр астыммытым аҕай ити балачча ыраатта интикэйин наһаа дириҥ. Эп онон кэнники мин ити куруһуок ыытар игин педагогтарга ити туох доп образованиенан будущем хамнас игин курдук көрүллүөн наада буолуо онтон ыытан бардахха диэн буолар дии ыытыан бардахха доп образованиеҕа хайдах баҕарар внеклассное чтение диэн киириэн сөптөөх Онон алҕыыбын Харлампьевна кытаат, ити ити куруһуоккун сыалын-соругун чопчулаа, темаларын наардаталаа уонна биһиги эйиигин сүбэлииргэ, амалыырга бэлэммит. Өссө кимиэхэ эмит баҕар этиилэр санаалар бааллара буолуо. Бүтэбит түмүктүүбүт быһалаахта дьоннор. Быраата. Баһылыкка уонна почта начальнигар илдьиттэри тириэрдиэххит дии, полном серьезно олох үчүгэйдик барытын.